El susurro del viejo baobab, la noche africana, caía sobre la aldea de Nokosi como un manto pesado y húmedo. El aire, cargado del olor a tierra mojada y de las últimas brasas de los fogones, se pegaba a la piel. Dentro de la humilde cabaña de barro y paja, Kwame, de 10 años, se acurrucaba más cerca de su abuelo. Sipon, el fuego crepitaba abajo, proyectando sombras danzantes en las paredes irregulares que parecían respirar con la luz temblorosa. «Abuelo», susurró Kwame, sus ojos oscuros y muy abiertos fijos en la única ventana pequeña, cubierta por un trapo gastado que ondeaba con la brisa nocturna. «El viento parece llamar mi nombre a Saifo», cuyo rostro era un mapa de arrugas profunda. Bajo la piel ébano dejó de tallar un pequeño pájaro de madera. Sus dedos nudosos, acostumbrados a décadas de trabajo en la tierra roja, quedaron inmóviles. Miró a su nieto no con desdén, sino con una gravedad que hizo que el corazón del niño latiera más fuerte. La luz del fuego capturaba el blanco lechoso de sus cataratas, dándole un aspecto fantasmal. «El viento nocturno en Nkosi lleva muchas voces, pequeño Kwame», respondió Saifo, su voz áspera como corteza de árbol viejo. «Algunas son solo los espíritus de la sabana susurrando en otras». Hizo una pausa. Sus ojos perdidos parecían ver algo más allá de las paredes. «Otras son más insistentes». En un escalofrío recorrió la espalda de Kwame. Conocía las historias que los niños contaban en secreto sobre el Mavumbi, el caminante sin rostro que se alimentaba del miedo en los lugares donde la línea entre los mundos. Decían que venía cuando el viento cantaba de manera extraña y el olor a flores podridas impregnaba el aire. De repente, el viento se detuvo. El silencio que siguió fue opresivo, más aterrador que cualquier aullido. Hasta los grillos cesaron su sinfonía. Kwame agarró el brazo arrugado de su abuelo. «Abuelo». Saifo levantó una mano, un gesto imperativo de silencio. Sus oídos, aún agudos a pesar de la edad, captaron algo. No era un sonido, sino la ausencia de sonido, la ausencia total de vida nocturna. Entonces llegó el olor, dulce, pesado, sofocante, como jazmín dejado pudrir en agua estancada. Kwame tosió, tapándose la nariz. «Está aquí», murmuró Saifo, su voz tan baja que Kwame casi no la escuchó. El anciano se levantó con una agilidad sorprendente, moviéndose como una sombra hacia la Poirot. Con manos temblorosas, esparció una línea fina de sal gruesa en el umbral. Un amuleto viejo de huesos y plumas atado a la manija de madera gastada. «Quédate detrás del fuego, Kwame», ordenó Sipo. «No importa lo que veas o escuches, no cruces». La Salan Kwame obedeció, encogiéndose en el suelo de tierra apisonada. El calor del fuego, una promesa frágil contra el frío que ahora emanaba de las sombras. Las antorchas de aceite de palma en las paredes parpadearon violentamente, casi apagándose, antes de recuperar una luz más tenue y siniestra, teñida de un verde pálido. Entonces comenzaron los susurros. Vinieron de todas direcciones al mismo tiempo, como insectos arrastrándose dentro de las paredes. No eran palabras, sino sonidos guturales, sibilantes, que se entrelazaban en un murmullo incesante. Parecían venir de dentro de la propia cabeza de Kwame. Se tapó los oídos, pero el sonido persistía, penetrante, frío. «Kwame». Una voz, extrañamente familiar, como la de su madre, pero distorsionada, llena de tierra. «Ben, hace tanto frío aquí afuera». El niño soltó un gemido ahogado. Saifo estaba parado frente a la puerta, rígido como una estatua de ébano. Sus labios se movían en silencio, invocaciones antiguas, palabras de poder olvidadas afuera de la cabaña. Una sombra se materializó frente a la ventana,
no bloqueó la luz tenue. Pareció absorberla. Era alta, desproporcionadamente delgada. Sus contornos indistintos y temblorosos, como humo negro bajo presión. Kwame no podía ver un rostro, solo una mancha más oscura donde debería estar, con 2 puntos de luz tenue, rojos como brasas muriendo en la puerta, aunque solo estaba asegurada. Con una tabla simple, comenzó a temblar. No como si algo golpeara, sino como si vibrara desde dentro, resonando con los susurros. La línea de sal saltó y se esparció como si una ráfaga inexistente la hubiera soplado. El amuleto en la manija se partió y cayó al suelo. Sus plumas, ardiendo al instante con un olor acre a azufre en cipo. Gruñó una nueva voz, profunda, cavernosa, cargada de odio antiguo. Era una voz que Kwame nunca había escuchado, pero que pareció sacudir los huesos de su abuelo. Tu deuda está vencida, Saifo. Retrocedió un paso, su rostro una máscara de terror y resignación. Huye, Kwame, susurró, su voz quebrada, por la grieta en la parte de atrás. Ahora. Pero Kwame estaba paralizado. Vio como la puerta se abría lentamente, sin que nadie la tocara. El olor a flores podridas inundó la cabaña, mezclándose con el humo del fuego que ahora ardía con una llama azul y fría. La entidad fluyó hacia adentro. No caminó, se deslizó. Su forma era un vacío ambulante, absorbiendo la luz y el calor. Kwame finalmente vio algo en la mancha del rostro. No era vacío, sino una horrible confusión de bocas diminutas y sin labios, abriéndose y cerrándose en silencio, y donde deberían estar los ojos. 2 pequeños cráneos de mono, incrustados como joyas malignas, brillaban con la misma luz roja. Mío, siseó la entidad, las bocas diminutas retorciéndose. Su voz era el sonido de hojas secas siendo pisoteadas en una tumba. El niño tiene el miedo tan dulce. Sipo levantó las manos vacías. No, tómame a mí. Fue conmigo. Deja al niño. La entidad emitió un sonido que podría haber sido una risa, un crujido de ramas secas. La sangre es más fuerte. El miedo más fresco. Se extendió hacia Kwame, una extensión de sombra y frío. Kwame sintió un hielo mortal penetrar sus huesos, una necesidad incontrolable de llorar y gritar, pero ningún sonido salió. Los pequeños cráneos de mono parecían mirarlo fijamente, absorbiendo su alma. Fue entonces cuando Saifo hizo algo. Se lanzó entre la entidad y su nieto, no con valentía, sino con el peso desesperado de un sacrificio. Por la sangre de los antiguos, por la tierra que te rechaza, gritó, su voz adquiriendo una fuerza sobrenatural. Se quitó del cuello un collar hecho de un único diente de león fosilizado, negro como la noche, y lo aplastó en su mano. La sangre brotó entre sus dedos, sangre que humeó y brilló con una tenue luz dorada. La entidad retrocedió, silbando como una serpiente herida. Las bocas diminutas gritaron en silencio. La luz dorada de la sangre de Saifo envolvió a Kwame como un velo frágil. Rugió Saifo, su cuerpo temblando violentamente, como si luchara contra una tormenta invisible. Por la grieta. Ahora, el shock rompió la parálisis de Kwame. Se arrastró hacia atrás, hacia la parte más oscura de la cabaña, donde sabía que había una pequeña abertura en la pared de barro, oculta por una estera. El olor a flores podridas y sangre quemada llenaba sus pulmones. Vio a su abuelo, envuelto por la sombra de la entidad, sus piernas cediendo, su rostro una mueca de dolor indescriptible. Los pequeños cráneos de mono en la entidad brillaban, con un amber triunfante, fijos ahora solo en Saifo. Kwame se escabulló por la grieta, el barro áspero arañando su piel. Lo último que escuchó antes de caer en la noche fría fue el grito de su abuelo, no de miedo, sino de un dolor tan profundo que parecía rasgar el tejido mismo de la realidad y
un sonido de succión húmeda y huesos triturándose. Por un silencio repentino y absoluto, Ankwame corrió ciegamente por la sabana nocturna, espinas desgarrando su ropa, el grito de su abuelo resonando en su mente más fuerte que cualquier sonido de la noche. El olor a flores podridas parecía seguirlo, una promesa suspendida en el aire. Nunca volvió a la cabaña. Lo encontraron al amanecer, delirante y cubierto de rasguños, cerca del viejo Baobab en la colina. Le dijeron que encontraron la cabaña vacía. Ningún signo de lucha, ningún rastro de Saifo, solo una mancha oscura y pegajosa en el suelo de tierra que olía a jazmín podrido y una fina capa de escarcha cubriendo todo. Aunque la noche había sido cálida, Ankwame creció. Pero todas las noches, cuando el viento sopla desde cierta dirección, trayendo un leve olor dulce y pútrido, se encoge. Por Clousabi, el Embumbi no se ha saciado. El pacto, sea lo que sea, quizás nunca fue solo con Saifo y el viejo Baobab. Testigo silencioso, parece susurrar su nombre en las hojas secas, recordándole que, en el corazón de África, algunos horrores no terminan, tan solo esperan, a veces, en los rincones más oscuros de la memoria, a veces, en el susurro del viento, y a veces, Kwame jura ver, en el borde de su visión, dos pequeños puntos rojos, como cráneos de mono, observándolo desde la oscuridad, esperando el momento en que su miedo esté lo suficientemente maduro para ser cosechado. Después de todo, su abuelo no había escapado. ¿Por qué él lo haría?